Bang Miang nih dari pagi belum pulang. Gedeg banget udah nungguin. Kan gue mau bener susah banget gak ada dia. Emang tuh samanya tuh sama si Asep, si Doni, Surya, Faisal, Japri, Nacing. Bingung mau ngomongin apa itu pada. Dari bau-baunya udah datang ya. Gua tau banget nih bau-baunya, bau sangit nih. Waduh, Sarah udah main sapu aja tuh. Sini lu, Bang. Sarah tuh yang sini. Enggak, lu yang sini. Sarah aja yang sini. Gua mau ngomong sama lu. Sini atuh, Sarah. Lu dari mana aja, Bang? Dari rumah teman. Lu bilang sebentar, Bang. Tega banget lu sama gua. Lu kemana aja, Bang? Tadi gua bilang dari rumah teman. Lu bilang sebentar. Sampai kayak gini lu belum pulang. Lu kebangetan banget sama gua. Gua belum pada makan loh, anak-anak gua belum pada makan, pakaian udah pada jeprah. Nih, nih. Apaan ini? 30.000. Lu punya gua orang gua lagi marah-marah begini. Kagak sampai nyogok sih. Loh, udah pada belatak lu pakaian gua, ya Allah. Mana lagi nih? 50.000 lagi. Ini lagi marah, Bang. Ini lagi marah, ngapain lu sogok? Besok-besok awas lu ya, Bang. Kalau ke rumah temen-temen lu lagi. Iya, enggak. Tuh gua ini lu ya. Nih, cepet lagi nih. Gua mah kan khawatir, Bang, sama lu. Gua takut lu kenapa-kenapa, Bang. Khawatir kenapa? Iya, lu lapar begitu. Lu mau besok-besok pulang apa cepetan? Gua kan kasihan sama lu di luar. Tapi udah nggak marah kan? Enggak, tetap lu tidur sama anak-anak lu ya. Udah nih, cepet lagi dah. Tuh. Tuh, cepet lagi. Ya, nggak apa-apa dah. Lu ntar malam tidur sama gue. Iya udah. Ya. Begini, kamu lihat duit matanya hijau. Gede.